Nú ætlum við að halda áfram að skoða hlutfallareikning. Þegar Jói blandar djús fyrir afmælisveisluna sína setur hann 1 desilítra ástaþykkni í könnu og 9 desilítra vatni. Hvert er hlutfallið milli þykknis og vatns? Hérna þurfum við að lesa hvað er á undan í textanum. Það er að segja, við erum að finna hlutfallið milli þykknis, hver er talan fyrir þykkni? Það er 1 og fyrir vatn. Sem er setna í textanum 9, 1 á móti 9. Það skiptir mála að passa hvað er á undan í textanum og hvað er á eftir því að tölurnar þurfa að vera í sömu röð. Hvað þarf hann mikið að þykna á móti 9 desilítrum af vatni? Þarna sjáum við að ef hann ætlar að gera 9 desilítra vatni þá þarf hann 1. Nú ef hann gerir helmingi meira þá þarf hann 2. Og ef hann gerir 9 viðbót, þá þarf hann 3. Og við sjáum að þetta eru 3. Við þurfum í raun að bara finna hvað þurfum að margfalda 9 oft til að komast í 27, og því það var vatnið, og þá margföldum við hina töluna 1, 3. Einu sinni 3 eru 3. Og þetta eru desilítrar. Hvert er hlutfallið milli þríhyrninga og ferhyrninga á myndinni? Þá þurfum við bara að telja. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Og hvað er á undan í textanum? Það eru þríhyrningar. Þeir eru 4 á móti ferhyrningum sem eru 5. Þetta er hlutfallið. Skráið hlutfallin sem einfaldastan hátt með því að fullstytta. Hérna þurfum við að spá í hvernig við styttum. Og við gerum þetta þannig og það er þetta að hugsa þetta þannig að við getum ímyndað okkur þetta sem bara hluti og við ætlum að safna því í poka. Og af því að það eru 3 hér þá getum við sett mest 3 í poka. Og ef við settum 3 í poka hér þá er þetta 1 poki. En hvað eru þetta margi pokar? Þetta eru 5. Og þá er þetta fullstytt 1 á móti 5. Það sem ég er að gera með því að setja 3 og 3 í poka er í raun að deila með 3 báðum einn. Þá fæ ég 3 deilt með 3 er 1. Það er 1. 15 deilt með 3 er 5. Ég var að prófa næsta. 6 gengur það upp í 36. Já, 6 sinnum. Þannig að ég set 6 í poka. Fæ 1 poka hér og 6 hér. Það er það sama og deila með 6 báðum einn. En hér gengur ekki að deila 18 upp í 12, 12 upp í 18. Þannig ég þarf að finna ykkur aðra tölu. Hver er hæðista talan sem gengur bæði upp í 18 og 12? Þá getur verið gagnlegt að skrifa hérna hvaða tölur ganga upp í 18 sem er stærri talan. Það eru tölurnar 18 sem náttúrulega hjálpar okkur ekki neitt og 1 hjálpar okkur heldur ekki neitt. En það eru tölurnar 2, 3, 6 og 9. Og hver er hæðsta tala sem gengur líka upp í 12? Jú, það er 6. Þá ætlum ég að prófa að skipta upp í poka, þannig að séu 6 og 6 í poka, þá fæ ég 2 poka hér, eða ég deili með 6, þá fæ ég 2, og hér fæ ég 3. Og það er augljóst, ég get ekki stytt þetta neitt frekar. Sama hér, tölur sem ganga upp í 55 er ekkert margar. Það eru 5 og 11, fyrir utan alltaf 55 og 1. Og 5 gengur upp í 15 en ekki 11, þannig að ég deili eða set 5 í poka eða deili með 5 þá fæ ég 3 á móti 11 og þá eru svo lengi.